Uphe ngibani R200 uthenga ngayo impahla? Zangiphi umuntu. Yeba wena ne. Kose sidile ngawo namhlanje. Kade ngikhuluma ngitsho sikukhuza ungezwa. Sikuze kayingaki? Ye? Sikhuze kayi-1. Sisuke kude lesiloko sibhisize rhembo kosela wena. Njengoba uthi uyabaleka ngisho. Wenzani? So sizokuloko sibhizi buya buya for wena every time la. Ye? Uyabhema? Okay, awubhemi ne. Sositshela iqiniso namhlanje angisho. Awubhemi imali na uyeba kuyebelana. Abantu bathenga amakwata abangani bami. Bese wena uyeba imali. Ngivela abangani bakho nje imali. Bekhona imali encane ekade angayithatha makafuna ikota kumntwana olambile, angathatha R200. Makuceda nangendlini azobuya afuna iplate. Ma umdima iplate lelo mina ngikho angene ngapha egrashi agomulule umntazana lo osala nabantwana. Kumsetshele. Uyamkhuza, angene Cala egrashi, namakarati. agomulule, Makarati la ngiwani? abraye, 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 enze into azenzako ukuthi umama akayekho. Ke sound. Sawuphi masikiya lesi? Isikiya lesi ngesani? Uhlala nenkhiya. Inkhiya Ngizani lezo nenkhiya? Ngesekamereni lami ngathola ukuthi lesi ngisibona ngesishaya. Ikhiya ngathi nayo bedroom thina sisiphindile. Mara usebenzise ekamereni lami ke lesi uforced ukuvula ngaso lesi. Ebile ngize ngithi uma ngaba nemali ngiyokutshentsha umshini lo, sengifuna ukuyothenga omunye umshini, ngiswa-ke lesi angena ngaso. Uma ngiphuma mina, yena uyangena ekamereni lami. Lo mntwana lo. Wena uzwa wena msane. Eh? Umseshi. Sikhiya se-dining room lesi. And ngikhe ngabona ukuthi enkhiyeni zami ziyashoda le nkhiya. Sikhiya se-dining room. Ngeke ngibethwe yini mara mngani wakho? Ah, umsane lo akunakubethwa kane kusadelela lo. Bezinsimbi lezi zangaphasi, bezinsimbi lezi zangaphasi. Lezi. Yeah. Usabhema msana. Hawu ngibhemi vane kuhlale naloyo la. Mayigwayi lingena ngemlonyeni. Angena emlomeni igwayi malume. Bese nawe uhlala naloyo ngimuphi ohlala naye? Kulo bekabuke lifuna ocwesicwesi blue hlezi nginaye vele sihlala ngale kagogo ngale. Uyeba why basihlala basibizela wena every day? Ye? Ngiyakubuza, why sihlala sibizela wena? Uyangivula ngaso lesikhiya lesi. Siyavula. Asivula uyasifosta ngoba nje siyani ukukhilula. Uyasifosta but yena ukuthi uthi usidlalisa size senze nje sikhiyile nje sikhiyile nje uvula ngaso lesi. Ngisesikhiyile nje. Sihlala kwiphuphu yaso nisitholile nimona ukuthi uyaganga vele uyaganga nomntwana lo. Ngizokubuya kuwe. Wena mfana wena kose ukuhlala ehlathini siloko sibhizi sikhuzana nawe. Ye? Sikhuzana naye. Hayi okay, akhe nibakhulumeni msalo sikhamba naye lo. Wena asikazi ukusolo sikhuze kanye ngikhulu. Nangaki na? Ntwana encane kakhulu. 17. Njengobaleka nje. Uthi uyowa kutsotsi, ubaleka. Wenzani? Ngijama ngabheka le. Ngizakuphatha ngeklaphu uzinyele nje. Wenzani? Ngijama. Ngoba ubaleka la uthi uyaphuma emnyango lo wathola bajamele. Ngithi ngiyaphuma. Uphuma uyaphi? Uphumelani ngoba ngikukodile wangangivuleli. Ubaleka. Awuzange usenge ngithi uzenza uclever nyana lo. Lo uzenza uclever lo. 200. Sizokudinga-ke mfana ngiyakutshela. Mntawuzwa. Ukudinga-ke mfana. Thutha kudinga kancane la. Ngathi sadlalisa la. Ngathi sadlala ngisho. Sakutshela sathi asifuna ukubuyela wena ngisho.